Хӗллехи кермен, мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти. Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем пирӗн ентешӗн сумлӑ ячӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫак илемӗн авторӗ Петр Егоров архитектор. Питӗрти Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ ҫуртне те вӑлах калӑпланӑ. Совет саманинче чиркӗве тӗпӗ-йӗрпе аркатнӑ пулин те, паянхи кун вӑл Турра ӗненекенсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ ҫуртра йышӑнать. Ҫак кунсенче чиркӗве кӗлтуса тасатса сӑвапларӗҫ. Петр Егоров архитектор ячӗ те вӑл калӑпланӑ ӗҫсем пекех сумлӑ. Унӑн проекчӗпе ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ Питӗр хулине илем кӳрет, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Турра ӗненекенсен, курма килекенсен чунне лӑпланма пулӑшать вӑл. Чылай ҫыншӑн асӑннӑ чиркӳ Турӑран пулӑшу ыйтмалли сӑваплӑ вырӑн пулса тӑрать. Питӗрте пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара вӑл ентешӗмӗрпе мухтанмалли ҫурт та. Вӑл храм пирӗншӗн питӗ сумлӑ, хӑватлӑ вырӑн. Эпир унта ҫӳрепӗр. Пирӗн ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Арсеньевич Золотов каласа хӑварчӗ. Ҫакӑнта чӑвашсемшӗн вӑл пултӑр сумлӑ вырӑн. Ҫуралать чӑваш, кунта килмелле. Авланать или качча каять ҫакӑнта туйне тӑнӑ хыҫҫӑн венчетлӗ тӑвас пать. Урӑх ҫӗршыва, урӑх пурнӑҫа каять. Ҫакӑнтан каймалла пултӑр тесе вӑл пире каласа хӑварчӗ. Халь эпир кунта ҫӳрепӗр, хавхаланатпӑр. Чӑнах та вӑл пирӗншӗн питӗ чаплӑ, сумлӑ вырӑн. Петр Егоров Етӗрне тӑрӑхӗнче 1731-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл ача чухнех тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Каярах вара Дадиани ӗмпӳ ҫемйинче ӳсет. Паянхи кун архитекторӑн ячӗ сумлӑ ӗҫсенче упранса юлнӑ. Ку чиркӗве 222 ҫул каяллах уҫса сӑвапланӑ пулнӑ. Пӗр ӗмӗре яхӑн ӗҫлемен хыҫҫӑн ӑна ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Ҫак пысӑк ӗҫе тума вырӑнти меценатсем, хастар чӑвашсем нимене пухӑннӑ пек пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗ. Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӗвӗн пӗр чанне паллӑ архитектор ятне панӑ. Егоров чанӗ е чӑвашсен чанӗ теҫҫӗ ӑна чиркӗве килекенсем. Чансен янравӗ кулленех кунта килен-каяна сӑваплӑ вӑй, ҫураҫулӑх парнелет, палӑртаҫҫӗ кӗл тума килекенсем. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Иретков.